Já, verður velkominn í GameTV. Að þessu sinni ætlum við að tekka á nýju viðbótinni, svona World Cup viðbótinni fyrir FIFA 18 var að koma út. Við sóttum hann bara í PlayStation Store, algjörlega frítt. FIFA leikirnir hafa fengið svona viðbætur þegar stóra keppnir eru annars vegar. Og ætlum að sjá hvað þessi inniheldur. Þetta er náttúrulega... Þetta er raun alveg eins. Já, það er ekkert nýtt í. Það er ekkert nýtt. Nei, það er alltaf grafíkin. Bara öll grafíkin úr hérna heimsmeistarakeppninni eins og hún verður. Og það er þetta að fara alltaf bara í heimsmeistarakeppnina bæði, sko getur við farið í keppnina eins og hún sett upp núna. Og svo getur við farið hérna í svona custom FIFA World Cup, þá getur við sett upp inn eigin. Já. Ef menn vilja það, draga í nýja riðla og gera eitthvað flott. Nú svo er Ultimate Team komið líka inn og þá getur við náttúrulega keypt pakka eða fengið pakka bara með að við vera að spila leiki og svona eins og gerist í Ultimate Team. Og það er chemistry byggt á heimsálfum. Já, ok. Ekki hérna liðum eða eitthvað eins. Já, þannig að það er búið að breyta í eins. Já, ok. Löndin eru auðvitað svona sterkt lík en heimsálfum er svona veikti. Það er sleppur, ok. Svo er hérna bara þetta að fara í kickoff, þar sem bara tekur eitt leik og svo er þetta að spila, hérna, að fara í online tournament. Þannig að hérna, eða online friendlies, það er þetta varða í hvort held sem er. Ég heyrt að þetta sé aðeins öðru sem spilur heldur en hitt. Heldur en FIFA? Það var þessi hægara. Ok. En það er kannski bara... En við látum bara að... Hver er eitt sem að meta það? Já, en við ætlum að prófa að taka eitt leik og bara kanna þetta. Við erum ekki bara að taka einn úr okkar riðlið það? Jó, ég skal vera... Að það eru í Íslandi það? Ég skal vera í Ísland. Ok, ég skal vera... Hvað á ég, vera Argentína? Eða Nígería? Eða Króatía? Þú máttu vera Króatía. Má ég vera Króatía? Já. Ok, hvað er Ég held að Nígería síðan er bara þeir eru svona, sérðu, samt 3.5 stjarna. Já, þetta er svipað samt, sko. Aha. Já, já. Nei, ég held að vera, heyrðu, Nígería er verri en Ísland í leiknum. Ég held að vera Króatía. Þú ert betri en í þessu leik. Ég ætla að viðkynna það, gefa bara það. Bara því vandir seinast eða? Ha, já, að því vandir síðast. Okay. Við skulum sjá hvernig það fer. Fyrir maður tíma hans mennt kíkjum á þessu íslenska liði. Það er eru allir aðal leikmennin garðinni. Þeir eru þarna allir þessir sem að kannski eru. Svo ertu með hellingar í reserve players, þannig að maður getur sett upp sín eigin lið. Já, það er alveg kúl, sko. Þetta lítur mjög vel út. Þeir eru voðalega hátt reytið, sko, þessi félagar. Nei. Trándason, hann er með 65, 11. Já. Þetta er ekki... Nei, en allavega, þetta lítur okkur út. Þeir eru, ég ætla bara að spila þetta svona. Ég ætla ekki að vera að flækja þetta. Þú ætla að spila þetta svona bara? Á ég bara spila... Já, ég verið hverju þetta inni, það eru með Gylfa og... Já, ég spila með þetta bara flott. Það er búið að bæta inn sko fleiri hérna andlitum á íslenska landsmenn. Það voru bara tveir síðast, það var Gylfi og Jóhann Berg. Já. En nú eru komin inn eins og Aron Einar Gunnarsson. Og hann er komin inn. Ég gat það. Og svo er Gjala hans sem er held í nýr og jú, Alfred Fimboða líka. Já, okay. Já, og kannski einnig að þeir sem eru að gera eitthvað. Jú, hérna, og hann hérna, hvað heitir hann? Ég veit, þú segir þetta fyrir hvern einasta mann sem tala um hann, hvað heitir hann? Já, spilum bara. This is that one Icelandic man. Þetta Icelandic man, hefðu, ætlir ég að ná þessu strax. Þannig að ég er helvíti, er hans í lunkinn, þetta kemur að fyrir spilinu. Er það? Já. Ég veist að ég hef spilað með þér Ultimate Team, sko. Ég man ekki eftir að þú hef verið sérstaklega lúka. Það er fárlega góð þá. Og hvað sáttu þú? Þekktu fyrir að panika. Þú mátt samtalið að vera með þér. Ég var að tala um Jóndóða, hann er komin í. Með andlit og hæfileika. Andlit sem móðurinn skildi þér. Það er alltaf plús. Hefðu, haftaði! Úta. Haftaði. Ég held að þetta er gott sem. Þú sé að fara að senda inn að? Já, rólegur. Gylfi! Gylfi! Já, þetta er rosa, þetta eru Subasits í markinn. Þú ert alveg með gott lið, sko. Já, já, ég er eitthvað kvartar eitt, sko. Þetta er farlega góð gaur sem er að stýra þessu líka. Það er það. Vó, hörðu, víti allan tíma. Nei, þetta er aukaspilna. Ha, af hverju? Þetta er kjaftaði. Af hverju? Að því þú varst fyrir utan til, kominur af hverju, hægt að segja af hverju. Vó, það fóruðu þið þarna maður. Ha, ég er neitt að tapa, mér er alveg sama hversu betra lið, ég er neitt að tapa fyrir þeir, sko. Ég er ekki mikið betra lið, sko. Töluvert betra lið, í FIFA, ekki alveg hérna alltaf.
líka stressaður að það. Nei. Mást að ég vann senast, sko. Já, ég veit að það varstu Chelsea og Brighton eða. Mást Tottenham. Hvað? Frólögu dramatískur. Nei, hinn! Helvítið stjöfis kjaftar. Ég bara mista hann þetta einfyrir. Hættu þessu. Hættu. Heldur þetta getið farið svona? Ég heldur að Jónda þessi fara að leggja þarna upp í þáskiptið. Fárlega, sko, það var fárlega vel gert sér. Þannig að ég aðeins misti hann að glimt þér hann að þessu. Ég glimti mér örlítið. En það er alltaf leið. Ég er búinn að vera með meiri pressu í þessum leik. Þú varst búinn að vera meira með bóta þér. Já, Jónda þér, hérna, hann fagnar nýja andlitur inn í leiknum með Maggi. Því ekki að ná utan um þetta. Bara svona lífið. Vó, bara í heild. Bara lífið í heild. Það er eitthvað rosa. Hérðu, ja. Hérðu, vinnur. Nei, hérðu. Counter-attack is on here. Vel varir. Sérðu. Heldur þú að þetta komast inn í leikinn? Inn í leikinn, þetta er önnur hotspinna mín maður, það er allt að gerast í leik. Önnur hotspinna? Ég er svona ógeislega bjart sitt alltaf. Og jákvæður í þessum leikinn. Já, maður verður að vera það, skilur. Það er alltaf fyrsta skrifin. Það er lítið annað gott er frétta. Já, það er eina sem heldur sóknin í gangi. Skilur. Þetta er bara, ég er að gefa þér svona bara, hérna, life hack. Ég fýla, ég fyrir neður, sko. Já, það ekki? Bjart síðan. Ég er ekki að taka marka því, en þú veist, ég fíla sem þetta á sjálft að reyna. Já, þetta er mjög gott. Þetta er ekki djúfis kjafta því nú. Vaðið í hann, vaðið í hann. Það skauti ekki bara. Það er nátt niður því, það er svolítið með. Nei, kjafta því, þetta var deflexum. Það var deflexum, sástu þetta? Ha? Helvík. Það er tvö rúl Ísland, Króatía. Ha, stefnið er í vikingaklappið nú. Já, ég fíla. Jú, það kemur flott upp hérna. Það vantar hann aðeins með, hann er pínu eins og hann var þegar hann var 17 ára. Já, já, já. En unglegur hann aðeins í leiknum. Það er bara svo prófarmyndi hín á Facebook. Eru þau? Þú eru alltaf bara að fara downhill eftir 17, sko. Þannig að þú eru valið að nota það. Skilja mjög verið þetta. Nei, það er þetta hár rétt, sko. Það er lítið jákvæmt gert síðan 17, sko. Það er ekki það byrta myndir að þetta Herru, okay. Ég vona þetta þegar fólk sé bara alveg sama þegar okkar sem hittir mig bara æ, bara ef maður er komin á landi. Það er enda rálega árið, sko. Herru, já, nú ætlum ég að fara að blást þér svona. Eða ekki, hvað fokk er í gangi? Nei, ég er að sundur spila. Já, ég veit það, þú ert einhver FIFA sérfræði, hvað skilur. Nei, það er alltaf alls ekki. Þú er svo mikið, þú panikar svo mikið sleik. Ég panika? Já, þú ert bara eitt panik, þú ert alltaf að panika. Þú ertu þessu í panikið það, sjáðu. Nú tekið það bara... Ó, sástu, gabbreyfingunum. Það gerðist að gert. Sástu gabbið. Heyrðu, hvað áhverju þetta spila svona rætt? Þetta er ríkalegt. Ég er ekki að náa auðvitað að mynda, sko. Heyrðu, ég verið að fara eitthvað. Þessu fyrst. Ég er ekki að gera þetta. Þetta er ríkalegt. Koma svo. Það er alveg, heill hálfleikur eftir, sko. Já, ertu ekki voru að stressa þér það? Nei, nei. Ég er náttúrulega í Íslendingu líka, sko. Ég er beggja með mér borðið. Nei, þú ert ekki að fara að kleyma það því að þú var raunnið ef ég er með einhvern. Hvað? Ég meina að það er, hvað er þetta? Ertu geðvökur kvöld í bara? Sérðu, vó, sástu þetta? Já, þú gerir rosalega mikið af þínum hlutum, sko. Já, þú eru ekki mjög að gera mikið gagn með þetta, svona fancy. Hvað var þetta? Herra, þetta var góð fyrst álíkur. Hérðu, Víkinga Hjálmarmaður, Gylfi. Ungi Gylfi, seti. Ungi Gylfi, það er alltaf að gerast í leik, sko. Við erum ekkert að rifja þetta upp, herri ég nú oft. Þetta eru, já, minni leikum. Herri, já. Þetta er fyrir þetta. Tölfræðin, þú veist, það er bara þrjú skot. Herri, segir, nú er ég að fara í attacking. Vá. Ég þrótti þessu. Ég er eitthvað verðsamt af viðurkenni, ég er eiginlega ekkert hrættur, sko. Af hverju? Ég veit það ekki. Ég bara, mér líður ekkert þess að ég sé hrættur þó að þú hefur sýnt mér að væri að setja í attacking. Hérðu, því líkum veggur, króatíski veggurinn, ha? Gylfi Sigurdsson. Finn Bogason. Nei, what? Gylfi Sigurdsson. Finn Bogason.
þetta er því líku barna vekk, því líku múr. Ha? Þetta er ekkert að gerast þér, Ólafur. Ég er nú aftur þarna, úr skotamarkið. Þú maður ekki verið að tala með hérna. Þetta er aldrei hægt. Þetta er íslenska stuðnustöndi. Fullbjassi. Þeir eru helvíti pókraustir hérna í stúkunni. Ég veit að það var gaman þessi leik og færi svona. Heldur, já, hvernig heldur þessi leik og færi svona? Ég held að færi svona. Heldur að við sem að spila bara upp á nákvæm úrslit? Já, ég held að það sé gott svona prediction. Þú ert náttúrulega að fara að nota þetta núna eða ekki þegar þú tapar. Þú vildir, vildir að það. Þú veitir þetta gott karma í lotti. Ég er farin að stýra lottóvilni og þú veist það aftur. Ég er farin að vera, ég er bara, ég er svo sikka kling bara. Þetta verða úrslitir. Gat. Að það er einhver að vera, ég meina, við erum að spá fyrir leiki. Já, ég meina að ég fyrir allt notað. Það er engin hætt af þessu liðinu, sko. Klassiska 4-4-2 er að pakka þér saman, sko. Ég viðurkynna það, ég í vandræðum. Nei, helvíti, helvíti, þetta getur enda í það. Eða ekki. Þetta var umuleg sending. Það er umulegt. Þetta er mjög vel gert, en svo var þetta ekki stórslega vel gert. Nei, hann fekk ekkert plása þú. Þú panikar alltaf svo mikið. Nei, nei, já. Þú ert aldrei að fara að skora, sko. Af hverju? Bara. Þetta er í paniki og mikið þegar ég er komin að maklinni. Veist, mér við þessi hvað var gamall, þá því haldið að þú væri búin að róast aðeins. Þú bara verið stressaður með árum. Nei, helvíti. Það var hrikalegt. Clever idea with the through ball. The defender saw it coming. Gylfi Sigurdsson. Give it. Excellent interception. Húsa. Well, I like the look of it. Þetta var að vinna mig í einhverju löngum bolta. Jú, þetta er þetta aftur þú maður. Jep, það telur allt. Ísland. Jú, þetta er flott maður að vera með íslenska landslið þarna. Þetta er að fá ekki reyna þetta eins og niður. Eftir leik, eða? Já. Kemur það bara með að vinnur, eða? Já, ákveður það komið með nýjum leik, eða? Ef það geti komið eitthvað með nýjum leik, það kemur allan að vera vinnur. Alla hann í, sko, World Cup mode, við því hvað komið með svona friendly. Það er ekkert friendly við leik, sko. Nú? Ég er að reyna að leifa þær að vinna þeir eitthvað, en láta Ísland koma vinnur. Þetta er þetta að farfa okkur á þetta. Jóndaði, Jóndaði hvað er að kjafta þið var þetta, skiljum? Þú ert að leikast að leikmenn? Nei, það er hvað að leiknum hjá mér. Nei. Í alvöru. Panik, eins og alltaf. Ekkert panik, nú? Ekkert bara panik. Þetta er að klárast, sko. Já, já. Þetta er hrikalegt. En hvað þér líst þér án? Finnst þér einhvern mun eða hvað? Nei, sko, ég spila FIFA ekki neitt, sko. Nei. Þannig að ég rauninni, kannski ég er ekki rétti maður til að dæma það. Dæma hvort það sé einhvern munurinn. Mér finnst þetta bara að vera aflöðs. Svipa. Ég hef bara heyrt það frá mönnu sem að spila það mikið að hann sé aðeins hægri. Það er hægt að stilla líka eitthvað hraðstillingu. Já, það er það bara onlist. Í einu alltaf að stilla þetta online, sko. Já, en alltaf hana, hei. Hver er þetta? Þjálfarinn, hei. Heimi Hallgríms. Var þetta 50 kílóðum þingri, eða? Það er bara svo að ég eftir last Lagerbäck. Ég tekið einn yfir landsliðinu. Þetta var ríkað þjóður, Víkingaklappinn. En þú stóðst ekki vel? Nei, ég var auðvitað til ég að mun drepa að taka þátt í Víkingaklappinu. Við erum ekki að gera það. Þetta er rosalega. KSI logo. Sérðu þau hvað þetta er flott? Þetta er ekki stoltur, eða? Þetta er mjög flott, enda. Sérðu? Þetta er mjög flott. Sérðu, það sérðu alveg víbrallt stúkan það sem ekki stemming. Þetta er geggjör. Sérðu? Íslenskur stuðningsmennirnir maður. Hvað gerir maður ekki til að sýna víkingaklappið í Gentvíl? Tapar bara viljandi maður. En allavega, þetta lítur það helviti vel út. Þetta er góð viðbútt, þannig að eins og sé, þetta er líka frítt, þannig að ég meina þetta þurfti að vera anskotur liður til að vera ekki gott. Þannig að við mælum með þessu að detti þetta yfir svona millileikja
Já, það er gaman. Fólk er mikið, þú veist, að vinna með kaldan og horfa á leikina. Þannig að það er ágætt að fara í þetta og það er eins og ultimate tími, þú veist, ansi skemmtilegt í þessu. Það er hérna góð veið í pökkunum, þetta er náttúrulega bara tímabundið. Þannig að menn er að ná að byggja upp góð lið, tildurlega hratt og ekkert það dýrt. Já, náttúrulega leikunar eru meiri. Miklu færri leikmenn í þessu heldur en hérna hin og hífa. Já, og það getur maður fengið náttúrulega, maður getur fengið að íslenska landsliðið og Heimi Hallgríms og allt sem þjálfar og veit ég hvað, inn í ultimate team. Það er erfið að búa til góð lið í þessu. Já, en engu síður. Þetta er mjög gaman. Þetta er mjög gott. Þannig að við þökkum bara frá okkur, þetta er World Cup viðbótinn við FIFA 18. 2-0 aftur. 2-0 aftur. Ég vann það líka 2-0 senast. Já, ég veit að þetta er eitthvað. Ég þarf að fara að ríja mig í gang. Greinlega er ekki gerðið fyrir þetta, fyrir hvernig aðra tölvuleiki. Nei. En hérna við þökkum fyrir okkur og þakka þér, Tryggvi, fyrir ekki neitt. Þannig að hérna... Takk fyrir lífið.